Un proyecto asina grandi cu despues di 6 aña ta wordo finalisa na e momento cu Alfredo Koolman a tuma e liderazgo di web hunto cu e profesionalnan. Boso ta corda cu nos a pasa door di cierto momentonan dificil cu ta tin cierto blackouts, brownouts, manera nan ta yam'e. Pero un dado momento, un anecdota cu Alfredo a resalta, tata e momento cu esey ta pasando mi ta minister di energia caba y mi no a sinta keto, mi a dicidi di subi subi e website di Wartsila y check e number, haci un yamada, finalmente pa na modo di papia respetuosamente demanda y exigi di Wartsila pa nan Drenta den kontakto ku CEO nobo Alfredo Koolman di web pa nos intervení manera ku boots on the ground di nan banda tambe komo Wartsila ku ta entregá e ekiponan aki e resip huntu ku e profeshonalnan di web pa nos traha pa pa deal ku ku e medidanan korektivo ku mester a tuma lugá. Web a step up, profeshonalnan di web a step up, Alfredo Koolman Komo CEO di web a step up i huntu ku Wartsila nan a designá un team segun mi di karanan nobo ku a traha ku web pa nos por a yega awe finalmente na e final take over. Apesar ku bo tin un final take over bo ta keda traha ku otro pasobra e resip ekiponan i mi ta ripití loke ekspertonan ta bisa mi ta duna nos un kapasidat firme pa sigurá ku nos por keda produsí e koriente ku ku Elmar mester pa distribuí, pero tambe ku e koriente nos ta produsí e terminá e proseso di produkshon di awa i e take over awe risibí e resip e ekiponan risibí aki ta duna nos e kapasidat firme ei hasi Aruba i web resiliente pa loke ta trata nos debernan den di suministrá awa i koriente konfiabel, reliable, kontinuo na nos komunidat. Nos ta orguyoso no solamente di e apoyo ku nos a haya di Wartsila i tambe bo ta wak kinan nos kontratistanan lokal ku a partisipá den dje, pero nos ta inmensamente orguyoso di e profeshonalnan di web. Web Aruba NV awe ta e backbone di ekonomia arubiano, Web Aruba NV awe ta e backbone di Aruba i p'esei nos mester perkurá i esei ta e maneho di gobièrnu di Aruba i di mi komo Minister di Energia pa Keda empower web pa ta e actor importante ey den sigura di carga e progreso di nos pais dor di inverti den su facilidadnan pa por nos por keda suministra awa a pesar di tur e desaroyonan cu ta biendo nos ta eynan pa percura pa tin awa pa nan, tin awa pa e desaroyo, tin electricidad pa nan, tin electricidad pa sigui fomenta carga e desaroyo y progreso cu Aruba ta experienciando.